Bí mo bá lálàá tí mo rí bàbá bàbá mi tó ti kú, tàbí mo lálàá mo wá rí ìyá ìyá mi tó ti rèwàlẹ̀ àsà, ẹ pé bí mo bá jí kí n máa fi wọ́n ré, ẹ pé bí mo bá jí kí n máa tàka wọn jùnù sórí ààtàn. Àmọ́ bó bá jára Ísírẹ́lì kan tí n ò mọbi tó ti wá, tàbí tó jólùgbàlà kan tí n ò tiẹ̀ mọrírun rẹ̀, ẹ ní kí n máa jó kí n máa yọ̀. Ẹ tún ní mo lè bọ́ ságbo tẹ́ ẹ pè lágbo ìgbàlà kí n máa dúpẹ́ pé mo rẹ́ni mímọ́ jùlọ. Ẹ wá sàwọn bàbá wa dohun àìkú, ẹ sọ àwọn ìyá wa dẹ́ni ààbò, ẹ sọ àwọn alálẹ̀ wa dohun àìjírí, ohun àìjíkò. Òtítọ́ ibẹ̀ wá rèé o, wọ́n ní bírọ́ bá lọ fógún ọdún, ọjọ́ kan lòtítọ́ yóò dé bá. Òtítọ́ ti wá dé, a ṣẹ̀ṣẹ̀ ń mẹ́yẹ bọ̀ lápò ni, bí ẹyẹ lẹ ṣì rí, ẹ ẹ̀ tí ì rí nǹkan kan. Èmi Àkànní ti jí ní tèmi o, ẹ ẹ̀ lè fẹ̀kọ́ tanná fún mi mọ́. Ó sì dá mi lójú pé èmi nìkan kọ́, gbogbo ojúlówó ọmọ Yorùbá pátápátá, gbogbo ojúlówó ọmọ kóòtù òjíire pátápátá, gbogbo wa la ti jí, ẹ sì